Vamos a hacer un video, les vamos a enseñar cómo hacer una fogata. Miren, le echan tantita gasolina, nomás tantita. Nomás tantita, no se vayan a pasar, porque si se pasan van a hacer una explosión. Pero nosotros lo mantenemos controlado. A ver. Miren, vean cómo se prende, cómo se hace una fogata. Ya vieron. Pero hay que mantenerlo controlado. Hay que mantenerlo controlado. Y ahora ponen su parrillita. Y vamos a hacer una carnita. Ponlo bien. Es una carnita bien chingona. Se logra ver la carnita. Miren la fogata. También vamos a estar quemando bombones. Los bombones. Acá están los bombones, miren. Ahí se está haciendo. Pero recuerden mantenerlo controlado. Miren, ahí se está haciendo la carnita. Miren, acá hay un morro extraño. Lo quieren conocer. Mira. ¿Qué anda, morro? ¿Cómo te llamas? Se está haciendo la carnita asada. Hasta vamos a ver qué sale. Voltealo, güero, porque si no, la carnita. Vamos a estar acá quemando bombones toda la noche y haciendo una carnita. Ahí se logra ver. Ahí se logra ver. Pero miren. Morro, no comas ansias. Ahí, este güey va a quemar un bombón. Por eso les dije que no le echen tantita gasolina. Echen un chingo. Pero no vayan a hacer una explosión. Todo controlado acá. No la hagan en casa, amigos. Háganlo afuera. Esta madre quemada, madre. Mira, quema un bombón. El bombón, miren el bombón. Vamos a buscar la carne. Miren, ahí lo dejamos más o menos el bombón. Vean este truco me lo enseñó mi tío. Pero mira, esta madre está otra cosa. La carne se está quemando. Miren este bombón. Mira el bombón, cómo se hace el bombón. Enséñale la cámara, enséñale Cómo la quedó el bombón. Quémalo más. Ahí está el bombón todo bien derretido. Pero voltea la carne. Que se nos quema. Voltea la carne. Bien, tremendo fogatón, ¿no? ¿Ustedes qué opinan, raza? Miren, acá ahí sigue un niño extraño conmigo. Morro, ¿cómo te llamas, morro? Acá sigue la carnita, acá la está moviendo este compa. No, qué carnón, ¿no? Pero como nosotros somos muy extremos y queremos comer bombones. Miren, acá estamos sacando los bombones. Miren, pura chingonería. Y pues los echamos al suarte en suan. Que se quemen. Se están derritiendo, güey. No, échalo ahí, güey. Se derritan. Pero que no se quemen mucho, amigos. Recuerden, no lo hagan en casa, amigos. Háganlo afuera, porque miren cómo se está derritiendo todo el pedo. Todo el pedo. Miren, ahí viene un morro. No sé si lo ven. Están quemando los bombones. Miren, se está derritiendo. ¿Ya vieron, amigos? Se está quemando.
Que me quemo. Ya se está quemando la carnita. Volteala, morro, volteala, morro. Vuéltame. Está pegando, güey. No, güey, volteala bien, güey. Miren, raza, ahí está el perro, un perro. ¿Qué perro? Pero acá seguimos en la fogatón. En el tremendo fogatón, amigos. Ya se quemó. Pues mi chaqueta, miren. Lo único que quedó de los bombones. Tremendo fogata. Acá vamos a estar toda la noche. Acá haciendo desmadre, puro desmadre. Asumen. Otra vez que ya se está acabando la fogata. Y ya vamos a sacar la carnita. Échala en el plato. Échala en el plato. Estás bien pendejo. Este pendejo ya la tiró. Pero no importa, amigo, no importa. Bueno, mejor échala otra vez ahí. Miren, ahí nomás quedó la... Ahí quedó. Pero vamos a hacerla más. Bueno, amigos, yo me despido de ustedes. Recuerden suscribirse, darle like, activarse la campanita para que cada vez que yo suba un video, YouTube los notifique. Y estén muy atentos porque muy pronto estaré subiendo un sorteo de diamantes para Free Fire. Y me despido de ustedes, amigos. Comiendo carne. Bye bye.